Mary. Happy birthday Quincy Mary. Ijak lamare priang lang ya pina du karim hadu ke khatme. Ne kasngi dai pi uan kam tam ya pi ki jai tingkan. Ale waro uyak men langi ne sikha Quincy Mary. Happy birthday Quincy Mary. Ya pi beka beman kamwa da khut da ye pi wan kamwa maya pi ka khon yong pi alai lang I cha yong Quincy Mary. Ale waro uyak men lang I enne sikha Quincy Mary. Happy birthday Quincy Mary. Kasngi kerpang wakro chilen terjing im usa jingkin mo. Em kam ngai snen pia kabe upa yusuka yung kasemaru cerita. Ale waro uyak men langi enne sikha Quincy Mary. Happy birthday Quincy Mary. Na pi beka be man em ye du na ngiu da bu biang la da em I ha I jing bakla em kamiu ya map keliang. Ale waro uyak men